Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, tupinnanngitsumillu sapaatip akunnerani uani nutaarsiassani initusimasoq, tassa Siumumi siulittaasortaarnerat sammingaatsiassavarput, isiginnaarluarisi. Kim Kielsen Siumumi siulittaasuujunnaarpoq. Tamanna pivoq Siumut ataatsimeersuarnerani siulittaasumut sapaatiummat qinersisoqarmat. Nunatsinnilu partiit annersaanni siulittaasunngortoq tassaavoq Erik Jensen. Taassuma Kim Kielsen 2014-imiit siulittaasuusoq, siulittaasumut qinersisut ikittuinnaat nikingassutigalugit taarsertussanngorpaa. Erik Jensen. Siulittaasumut qinigassanngortittut pingasut, tassa Kim Kielsen, Vivian Motzfeldt aamma Erik Jensen, arlaannaalluunniit taasisinnaasut affaannik amerlanerusunilluunniit taaneqanngimmat taasitseqqittoqarpoq. Tassani Erik Jensen aamma Kim Kielsen taaguunneqarnerpaasut kingulerullutik. Erik Jensen Siumukkunni siulittaasunngorniunnermi Naalakkersuisut siulittaasuanut Kim Kielsenimut 32-riarluni Siumukkunnit taaneqartumut 39-nik taaneqarluni ajugaavoq. Tapersersuisukka, tunuliaquttakka, ikiuulluarsimasut qamanngavik, qujanarujorujussuaq uummammi pisumik qutsavissaqarfigeqaassi. Kim Kielsenip Aleqa Hammond Siumut siulittaasuatut ukioq 2014-imi tunuareersorlu partiit annersaat siuttuuffigilerpaa. Ippassarli tamanna allanngorpoq. Kisitsisit takutippaat avingajattuut, Siumut taamaassanngilaq. Siumummilumi ilaasortat partiit siulittaasortaarmat aalassassimaarput. Ilaat pakatsisimarpasillutik, ilaallu nuannaarpasillutik. Kielsenip siulittaasuujunnaarnera kisimi allannguutaanngilaq. Siulersuisuunerimmi aamma tamangajalluinnarmik taarserput. Siulersuisuunernimi ilaasortani 13-iusuni pingasut kisimik ingerlaqqipput. Ilaatigut siulittaasumut qinigassanngortikkaluartoq Vivian Motzfeldt siulittaasup tullinngorpoq. Inga Dora G. Markussenilu aaqqissuussaanermi siulittaasup tullinngorluni. Erik Jenseniliuna inuttut kinarpiaasoq. Nunatsinni partiit annersaanni siulittaasunngortoq. Ilisariumanerullugu qaniginerpaasaasa ilai paasiniaavigaagut. Inuttai aperiukku immaqa pitsaaneruvoq. Erik Jensenip nulia Heidi Ramsø Eriullu timersornikkut politikkikkullu ilisarisimalluagaa Malik Berthelsen Erik inuttut qanoq ittuunera pillugu eqqartueqatigaagut. Eqqaasassallu ikinngeqaat. Erik Heidilu ukiut 26 aappariipput pingasunillu meeraqarlutik. Heidip uini ima ilisaritippaa. Erik tassaavoq inuk suliumatooq, inuk unneqqarissoq, taavalu minnerunngitsumik ammasoq. Kikkunnit tamanit inissaqartitsisoq, tusarnaartoq. Malik Berthelsenip Erik Jensen Qeqqata Kommunianut kommunalbestyrelsimut 2017-imi qinigaaqatigaa. Sulinerli suli aallartinngitsoq Erik Jensen naalakkersuisunngorpoq. Naalakkersuisuunermini assigiinngitsorpassuit akisussaaffiit ila Erimut tunniunneqartarnikuupput, kusanartumik suliarinissaat pingaartittarpai aammalu kikkut tamaasa susassaqartut naalaarnissaannik pingaartitsisuuvoq. 45-nik ukiullip Erik Jensenip taama ilisaritinneqarnini ilisarilluarsinnaavaa. Ajugaarujussuuseqartorujussuusarpunga, piumassuseqartorujussuusarpunga. Immaqa taamaattumik soorlu ila ajugaarusussuseq angusaqassaagut. Tassa taanna pissuseq pigisarpara. Kisianni aamma inuppalaartuuvunga ammasoq kikkunnilluunniit taamani oqaloqateqarsinnaasoq tikilluaqqusisoq. Erik Jensenip ajugaarusussuseqartuunera immaqa tupinnarpallaanngilaq. Timersortartutoqaavormi isikkamik arsaattarlunilu assammik arsaattartutoqaavoq. Aammali. Akulliugama ila peroriartornitsinni taamaattumik akulliugama, ila aleqaqarlunga taanna nukaqarlunga akullii taava immikkuullarilaartuusarunarput uteriittut immaqa taamatut oqaraanni angorusutaqartut. Tassa Taanna ilisarnaatigisimagunarpara. Ilaanni noqittariaqartarpara, haluu unilaarit ila. Tassami piumavallaaleraangami aallarsartarami tassa suna tamaat angorusutani anguniarsaralugu. Aamma suliassani sunaluunniit upperigaangamiuk nalunngikkaangamiullu ajunngitsumik ingerlasussaasoq. Tassa unitsitassaajunnaasinnaasarpoq. Eriup sanngiiffigisinnaassaa Maliup ima ersersippaa. Sanngiiffigisinnaassaata oqaatigisinnaasara tassaavoq aamma eqqaamasariaqartassagaa ilaannikkut naameersinnaasarnissani. Tassa taanna sanngiiffigivaa ilaqutariittut inuunermi aammalu politikkimi sulinermi taanna pingaaruteqartorujussuuvoq aamma naameersinnaaneq killiliisinnaanissaarlu. Taanna ilinniagassarivara inuttut aamma pikkorinneruffigisariaqarpara taanna agguaallugit suliassat ilaat taanna pikkoriffiginerusinnaanissaa taanna suliassama aamma ilagivaat aamma tunuliaqutaqarluarpunga ikiortissaqarluarlungalu taamaattumik taanna qularutiginngilara aamma iluatsikkumaarlugu. Erik Jensen Siumumi siulittaasunngorniunnermi ajugaasoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen aamma Siumumi siulittaasutut qineqqusaaqqikkaluartoq siulittaasunngorniunnermi ajorsarpoq. Ajorsarnermilu kinguninngua siulittaasuujunnaarnini peqqutigalugu qinersisoqassanersoq aperineqarami ima akivoq. Tamakkua massakkut oqaatigisinnaanngilagut tassa ila siulersuisunngortussat ingikkiarlutik oqaloqatigiikkiarlutik aamma puussaqartussaassapput. Siumut ataaniippugut siulersuisuunerit qullersaraagut. Ilinnut qanoq isumaqassava siulittaasuujunnaarneri? Oqiliallak taamatut aamma oqaatigerusuppara massakkut nuannarisannik periarfissanik tassa piffissamik pissarsilerpunga. Tassa pinngortamiinnerinnissara. Siulittaasunngortoq aallakaatitsivimmut ataasinngormat pulaartoraarput. Namminerlu Kim Kielsenimut sanilliullugu qanoq allaanerussuteqassanerluni aperineqarami ima akivoq. Naatsorsuutigaara inuttut assigiinngissuterput taanna malunniuteqassasoq. Soorlu aamma ilisaritinneqarama taanna eqqaallatsiarneqartoq. Taamaattumik taanna aqutseriaatsimut tunngassuteqartoq allaanerussutigissagipput ilimagivara. Kisianni taanna immaqa pingaarnertut aallaavigisinnaavarput assigiinngissutigissallutigu. Kielsenilu qineqqusaarasi taasisasi nikingavallaanngillat. Siumut soorluluusooq marlunngorluni avissimasoq. Kisianni illit siulittaasunngorusullutit qineqqusaarnermi ataatsimoortitsinerunissaq qineqqusaarutigivat. Qanoq ilillutit ilaasortasi marlunnut avissimasut ataatsimoorteqqilersinnaavigit? Naatsorsuutigilluinnarpara aamma ukua 32-nik soorlu taaneqarsimasuninngaanneersut aamma Kimmip taasiserisimasai aamma oqariartuutaat naalaarsimassagaat tassalu ataatsimoortariaqarpugut. Aammalu tamatta oqartussaaqataanerat aammalu ataatsimeersuarnerup oqariartuutaa ataqqineqartussaavoq. Taamaattumik taanna aallaavigalugu pisussaaffeqarpugut aamma taanna pillugu inuiaqatigiit aamma ataatsimoornissaat pisussaaffigigatsigu taanna qularutiginngilara ataqqineqarluni ingerlariaqqissasugut. Taanna pingaartorujussuuvoq immikkut gruppiliorata avissaartuunata ataatsimoornissarput tassa piffissaavoq taannalu naatsorsuutigilluinnarpara aamma ingerlatissallutigu Siumuugatta aammalu nunarput Siumut ingerlassammat. Kim Kielsen naalakkersuisut siulittaasoraat, illit Siumumi siulittaasunngorlutit. Taamaattoqaannassappat qanoq suleqatigiissinnaatigivisi? Tassa soorunami Kimmi ajornartorsiuteqarfiginngilara aamma taamatorluinnaq Inatsisartuni ilaasortat, borgmesterit kiisalu aamma immikkoortaqarfiit allallu Siumukkormiut, minnerunngitsumillu aamma partiit allat aamma taakkua ajornartorsiuteqarfiginngilakka suleqatiginissaat oqaloqatiginissaat. Kisianni ullut ukua tulliuttut takulaartigu qanoq oqaloqatigiinnerat assigiinngitsut ineriartorumaarnersut, taamaattumik pitsaasumik ajunnginnerpaamillu angusaqarnissarput tassani naatsorsuutigaara. Erik Jensen, uterfigeqqissavatsigit, apeqqulli siunissamut qanittumut tunngasoq amerlasuut akissutissarserusussinnaagunagaat saariartigu. Tassa Naalakkersuisut februarimi nikisinneqarsinnaasut immikkut ilisimasallit nalilersuipput, Kim Kielsenili siulittaasutut februarimi tunuaratarsinnaanera politikkikkut naliliisartut siulittuipput aamma. Qinersisoqarnissaali oqaatigisinnaanngilaat. Erik Jensen. Kim Kielsen Erik Jensenilu naligeeqalutik taaguuneqarput. Tamannalu partiimi avissaartuuteqarneranik ersertitsisoq Sermitsiami politikkikkut tunngassuteqartunut aaqqissuisoq Jensine Berthelsen oqarpoq. Avissaarnertut aamma partiit qanoq avissaarsimaneratut takussutissaasinnaavoq. Kim Kielsen Siumumi siulittaasuunermini arlaleriarluni siuttutut navianartorsiornikuuvoq. Kingullermik Inatsisartuni ilaasortat Siumumeersut sisamat Kim Kielsen uppisinnissaa siunertaralugu illuatungiliuttunut ataatsimeeqateqarsimasut illuatungiliuttuniit oqaatigineqarpoq. Kim Kielsenili ingerlariaqqittuaannarmat ajugaanissaa immikkut ilisimasallip naatsorsuutigisimagaluarpaa. Jeg havde faktisk troet, at Kim Kielsen Isumaqaqqaaraluarpunga Kim Kielsen pisarnermisut ingerlaqqissasoq. Ajornartorsioraluaraangamiluunniit puttallarluni ingerlaqqittuaannarmat. Kielsenillu ajorsarnera assigiinngitsunik peqquteqarpoq. Det med stenbidere og Nipisattassiissutinut tunngasoq oqallisaangaatsiarnikuuvoq. Biilimilu aaqqissortinneranut aningaasarpassuarnik atuivoq. Oqallisaangaatsiartunik pisoqartarnikooqaaq. Taava aamma partii Inatsisartuni ilungersunartorsiortarsimavoq. Aallaqqaammut ikinnerussuteqarlutik naalakkersuisuunermikkut tamannalu partiimut nungullarsaataasimavoq. Kim Kielsen maannamut Naalakkersuisut siulittaasuattut ingerlaannarallarnissaa Jensine Berthelsenip naatsorsuutigaa. Inatsisartummi ataatsimiinnerat naammassivoq juulleriartorlunilu. Naalakkersuisunut ilaasortat nikisinneqassappata Inatsisartut ukiukkut ataatsimiinneranni pisinnaasoq politikki pillugu tusagassiisartup oqaatigaa. Taakkunannga kikkut ingerlaqqissanersut taavalu aamma soorunami naalakkersuisooqatigiit ataannassanersut aamma apeqquterujussuuvoq maannamut suli akissutissarsinnissarput. Erik Jensen. Siunissamili qanittumi qanoq pisoqarsinnaanera pissanganarpoq. Kielsen Jensen partiimi siulittaasunngoraluartoq Naalakkersuisut siulittaasuinnarsinnaavoq. Aammali Kielsen Naalakkersuisut siulittaasuattut tunuarsinnaavoq Jensenilu tassunga inissilluni. Aammali qinersisoqarsinnaalluni. Politikkikkut tunngatillugu aaqqissuisup periarfissaq ilimagisaa siulleq tassaavoq. Periarfissaq takusinnaasara siullerpaaq tassaavoq ukiuunerani Inatsisartut ataatsimiinneranni Naalakkersuisut allanngornissaanni Kim Kielsen Naalakkersuisut siulittaasuattut tunniussaqartoq Inatsisartut siulittaasoqartoq. Erik Jensen, apeqqut naatsumik akisassaq apeqqutigissavara. Kielsen Naalakkersuisunut siulittaasuuvoq. Siumumili illit siulittaasunngorlutit. Siumumi Naalakkersuisunut maannakkut susoqassava? Taanna oqaatigisinnaanngikkallarpara, pissutigalugu suli oqaloqatigiinnerit assigiinngitsut aammalu siulersuisuunerit oqaloqatigiinnerat massakkut ingerlaqqaartussaavoq. Taamaattumik isumaqarpunga taanna piffissanngorpat arlaannik nutaarsiassaqalissappat ilisimatitsinissarput piumaaripput, ila ippassaq aatsaat naammassivugut, taavalu aamma Inatsisartut ataatsimiinnerat sivisooq ingerlareernikuuvoq, taamaattumik aamma ullut ukua tulaanngualaanngualaarluta suliassallu assigiinngitsut inaarsalaanngualaarlugit isumaqarpunga taanna piffissaq atoqqaalaartariaqarpoq taamatut. Kielsen nammineerluni oqaatigaa maanna siulersuisuuninngortut qanoq pisoqarnissaa aalajangissagaat. Kielsenip inissisimaffianut tassa Naalakkersuisut siulittaasuattut issialissavillit? Oqarnittut aatsaannguaq. Tassa oqaloqatigiinnerit assigiinngitsut ingerlateqqaalaanngualaartigit siulersuisuunerillu ulluinnarnilu aqutsisut aamma massakkut pilersippagut, taakkua assigiinngitsut suliassatik suliarilaartariaqarpaat, taamaattumik qanoq inerneqarumaarnersut taakkua oqaloqatigiinnerit piffissanngorpat ilisimatitsissutigiumaarpagut. Uani ataatsimeereerussi juullereerpallu aalajangertoqarpat Inatsisartunut qinersisoqartariaqartoq. Januaarimi tamanna pissavaa? Taanna soorunami oqaatigisinnaanngilara, aamma kissaatiginanngeqaaq, nassuerutigissavarput qinersinissaq naatsorsuutiginngilara pisariaqalissasoq, kisianni torersumik pitsaasumik arlaatigut ingerlariaqqittoqarnissaa taanna naatsorsuutigisariaqarparput. Kisianni atagu takulaariartigu qanoq pisoqassanersoq, oqaloqatigiinnerit qanoq ineriartortikkumaarnerat, tamakkua siulersuisuunerit ulluinnarni aqutsisut ingerlateqqaalaarlutik. Nammineerlutit oqaatigereerpat Siumumi aalassattoqaraangat nunarput tamarmi aalassattartoq. Qularnanngitsumik aamma partiimi siulittaasunngoravit arlaatigut aalassattoqarpoq. Inuiaqatigiillu susoqarnissaa utaqqivaat. Inuiaqatigiit alloriaqqinnissaq tullissaata qanoq ittuunera qaqugu paasissava taava? Tassa ulluni qaninnerni soorunami arlaatigut ilisimatitsisinnissarput taanna naatsorsuutigaarput. Aamma tassani oqariartuutima ilagivaa oqaaseqatigiit tullia Siumut ataatsimooraangat aamma nunarput ataatsimuulertarpoq. Tassaavoq taanna uanga qineqqusaarutigisimagaara. Taannalu aamma tunngavigalugu tassa ingerlariaqqinnissarput naatsorsuutigaara. Tassa aamma ataqqineqartussaavoq ataatsimeersuarnermi taasinerit, inernerat, aammalu malitassagut, anguniakkat, ersarissut, taakkua aallaavigalugit ingerlanissarput naatsorsuutigilluinnarpara. Aamma taanna ullumikkut siulersuisuunerit ataatsimiikkatta naqissuserparput. Immikkut ilisimasallit siulittuutigaa ukiuunerani ataatsimiittoqalerpat Kielsen siulittaasuuffini ilinnut tunniutinngikkuniuk qinersisoqarumaartoq. Taakkua sorliit arlaat illit ornigineruiuk? Atagu oqaloqatigiinnerit ingerlateqqaalaartigit, inernilersuereernata imaluunniit siulittuisut ukua ajunngilaq, nammininnguaq tassa taamaaliorsinnaatit, kisianni uanga ataqqissavakka siulersuisoqatikka kiisalu aamma ullut tulliit oqaloqatissat assigiinngitsut ingerlatereerpata nalunaarutissat taanna uanga aallaavigissavara. Siumup siulittaasortaarneraniit ullut pingasut qaangiuttut suli pissangasoqarpoq. Erik Jensenip siulersuisuunerit ataatsimeeqatigereerunigit naalakkersuinikkut allanngortoqassanersoq nalunaarutigissallugu oqaatigereeraalu inuppassuit qularnanngitsumik pissangapput. Ulluni taakkunani partiit torsuusaani aamma pissangapput. Torsuusamilu susoqarnera pingasunngormat alakkarterparput. Siumup sapaatip akunnerata naanerani ataatsimeersuarnerani atortut atorneqarsimasut partiit torsuusarsuanut utertinneqartut ullaap tungaani nipisiassatuaapput. Torsuusaq maanna allanik inoqarpallaanngilaq, Inatsisartunimi ilaasortat ukiaanerani ataatsimeereerlutik angerlakaalersimapput. Taamaakkaluartoq Siumup siulersuisuunertaavi ataatsimeeqateqaqattaartut partiip torsuusaaniittup arajutsisimanngilaa. Tassa takusinnaavarput soorunami oqaloqatigiinnerit ingerlanneqarput naalakkersuisooqatigiit akornanni. Takusinnaasagut taamaapput. Kikkunnut ataatsimiigiaqattaarpisi? Tassa Siumup siuttoriligai naalakkersuisooqatiminni alakkaasaqattaartinneqquttarnera aallaavigalugu takuneqarsinnaavoq. Partiit torsuusaani alakkarternitsinni Erik Jensen puttuteriasaarpoq. Ingerlaannarlu partiip allaffianut iserpoq ataatsimeeqateqarniarpasilluni. Illuatungiliuttulli siulittaasunngortoq pisortatigoortumik suli ataatsimeeqatigisimanagu IA-mi siulittaasup oqaatigaa. Naamik, uagut naapeqateqanngilagut. Inuiaqatigiinni annertoorujussuarmik massakkut pisoqarpoq. Inuiaqatigiinnilu ujartorneqarpoq sammiviup suna aallaavigalugu maanna naalakkersuinik ingerlatsisoqarnialernersoq. Aalajangersinnaassusilimmik sammivimmillu inuiaqatigiinni tikkuussoqartariaqarpoq. Inuit Ataqatigiit siulittaasuat sumik arlaannik ilisimasaqarasualugu tipisiuiffigileruttoripput nunatsinni partiimi annerpaami siulittaasunngorlaaq puttuteriasaarpoq. Neriuppunga naapisinnaassallugit kisianni periarfissaqarnersoq. Taava suna saqqummiunneq? Tutsaqarumaarpugut arlaatigut paasissutissanik peqalerutta. Qaqugu? Paasissutissanik peqalerutta. Ullumi taama qassinik ataatsimiissavisi? Uterfigiumaarpassi ilaa. Nunatsinni naalakkersuinikkut siuttut qinersisoqarnissaanik maannamut kissaateqarnatik oqaatiginikuuaat. Taamaakkaluartorli inuiaqatigiit suliffeqarfissuit nunanilu allani naalakkersuisut Siumut nutaamik siulittaasoqalernerani arlaatigut allannguisoqarnissaanik paasisaqarnissaminut maanna ullut pingajussaanni utaqqipput. Siumumili siulittaasunngorlaaq aamma naalakkersuisut siulittaasuat aamma suli naapinneqarsimanngitsoq Pele Brobergip oqaatigaa. Tassami pisortatigoortumiunngitsoq isumaqatiginninniarnermut tunngasunut naamik, naapitaqarnikuuvugut, tamatigut soorunami allaffitsinnut isertoqartarpoq, oqaloqatigeqasaarpagut ila kaffisulaarluta. Uagut. Naalakkersuisut siulittaasuat taarserneqassanersoq naalakkersuisut naalakkersuisoqatigiilluunniit nikisinneqassanersut minnerunngitsumik qinersisoqassanersoq pissangatigineqarpoq. Aningaasanullu inatsit aalajangiiffigineqarnikuummat allannguisoqassappat susoqarnissaa Pele Brobergip aamma pissangatigaa. Aningaasanut inatsisissamut siunnerfioreersut aalajangiunneqareerput. Taamaammat siulittaasortaarnikuullutik suniarnerlutik, aamma uagut takujuminaatsipparput suniarnersut. Inuiaqatigiit ukiortaareerpat aatsaat ersarissumik tusarumaarput. Taama Siumumi siulittaasunngorlaaq Erik Jensen Sisimiunut sisamanngormat angerlareersimalersoq KNR-imut oqarpoq. Naalakkersuisooqatigiillu ataatsimeersuarnerup kingorna siulersuisuuninngortullu ataatsimeeqateqaqattaarsimallutik Siumumi siulittaasup tulliata Vivian Motzfeldtip oqaatigaa. Nutaarsiassani sapaatip akunnerani uani sammineqartut ilaannut maanna saassaagut. Aasianni niviarsiaqqap 11-nik ukiullip toqungasup sapaatip akunnera kingulleq nassaarineqarnerata kingorna Aasianni innuttaasut nanertisimasut raatiukkut aallakaatitsivimmi Qeqertarpaat Tusaataanni ingerlatsinermi pisortap oqaatigaa. Pisummi aamma saniatigut meeqqamik ataasiinnaanngitsumik illoqarfimmi annaasaqaqqammerput. Aqqaluk Brandt Johansen Aasianni Qeqertarpaat Tusaataanni ulluinnarni mikrofonip tunuaniit aallakaatitsisarpoq. Ullunilu makkunani Aasianni innuttaasut atugaat oqinngitsut maluginiarpaa. Isumaqarpunga Aasianni innuttaasut maannakkut imatut pisoqarfiani oqimaatsorsiortut. Misigissutsikkut assoroornarpoq. Tassami soorlu ilaatigut takuarput nutaarsiassat ilaanni nalinginnaasuunngilaq niviarsiarut isikkaninni ukiulik toquinnarsinnaasoq. Taamaattumik taamatut pisoqarfiani isumaqarpunga innuttaasunut taanna pisoq oqimaatsorsiornartuuvoq. Ukiup taamaalinerani tassa kaperlalernerata saniatigut Aasianni inuit nanertisimanerusut Aqqaluk Brandt Johansenip maluginiarpaa. Taannalu aamma inunnut soorunami sunniuttarpoq. Imatullu pisoqarfiata nalaani pinngitsoorani aamma taanna sunniuppoq. Aasiannili pisup saniatigut piffissap sivikitsup ingerlanerani meeqqat pingasut ilaatigut napparsimanertik peqqutigalugu peerussimasut Aasianni innuttaasunit nanertisimassutigineqartut lokalradiomi ingerlatsisup oqaatigaa. Taassuma siuliani allani pisoqarpoq, meerannguani allaat toqusoqarluni, ataasiinnaanngitsumik tamakkulu tamarmik pinngitsooratik, innuttaasut nunaqqataasut akornanni oqimaatsorsiutigineqarput. Niviarsiaqqap 11-nik ukiullip sumik toqquteqarnera ullorpaalunngortuni ilisimaneqanngilaq. Tamanna innuttaasunut toqqissisimanngtsitsisoq Aqqaluk Brandt Johansen nassuiaavoq. Nalorninartoqarpoq inuillu nalornisut nuanniilliornissaminnut qaninnerusarput. Taamaattumik misiginera taanna sakkortuvoq, sakkortuvoq. Taamaattumik takusinnaavara tusaasinnaasutullu illugu taamatut pisut aliasuutigineqarput, nipituuliutigineqanngikkaluarput, kisianni inuit pissusilersuutaatigut soorunami takuneqarsinnaavoq soorlu mianersukannertunnguamik ullut makku atorneqarput. Nalugamikku susoqartoq. Taannalu alianarpoq. Meeqqamik annaasaqartunut misiginneqatiginninnerminnik innuttaasut takutitserusunnerat annertusoq lokalradiomik ingerlatsisup aamma maluginiarpaa. Assersuutigalugu inuit attaveqatigiiffiini iliuuseqapallakkusullutik iliulertarput. Angerlarsimaffiillu ataasiakkaat silataanut katersuuttoqartarpoq. Tassani naneruutinnguanik ikitsineq, tussiutinnguanillu atuineq. Inuit iliuusereerusuttaraat malunnarpoq. Misiginneqataaneq aamma immaqa saammarsaataalaarsinnaasumik iliuuseqarusunneq. Toqusutsimaannik misissuisartut Danmarkimeersut niviarsiaqqap 11-nik ukiullip sumik toqquteqarsimasinnaaneranik misissuiartorlutik marlunngormat tikipput. Misissuinerlu pingasunngormat pereersorlu angut 27-nik ukiulik toqutsisimasutut pasineqarluni sisamanngormat tigummigallarneqartussanngorpoq. Taanna ulluni 27-nit tigummigallarneqassasoq politiit sisamanngornermi unnukkut nalunaarutigaat. Taavalu allarluinnarmut saassaagut. Ammartakkat decembarip aallaqqaataani ammarneqartarmata ullup nalliunnissaa meerarpassuit qilanaarisimassavaat. Unali arnaq allarluinnarmik qilanaarisaqarsimasoq takusaqarfigilaassavarput. Arnaq pineqartoq tassaavoq Paneeraq Siegstad Munk. Taanna decembarip aallaqqaataani maanga piskorpeqarfimmut suliartorngaarpoq. Aatsaallu ulloq taanna aallarnerfigalugu suliartorami palasitut annoraarsuani puiarpaa. Sulilu piskorpitut annoraarsuartaaraniluunniit. Paneeqqap ukiuni 25-ni piskorpiusimasoq Sofia Petersen Kingoraarlugu nunatsinni ilagiit lutherikkuusut qullersaaffigilerpai. Taamaalilluni Nunatta Biskoppeqarfik 1993-imi tamakkiisumik akisussaaffigilermaguli pingajussaanik biskoppertaarpugut. Pisarnertullu persuarsiortumik biskoppinngornerani ivertitsisoqanngikkaluartoq biskoppinngortoq qamuuna persuarsiorlunilu nuannaaqqisoq suliartorngaarmat naapipparput. Persuarsiorpunga kisianni aamma nuannaarpunga, suliassaq imaannaanngitsoq aallartissinnaanngoratsigu. Taava ullumikkut suliartornissamut suna qilanaarinerpaanikuuit? Tassa maanga illumut iserternissaq. Taavalu takorluukkat aallaavigalugit, qineqqusaarutiginikuusakkalu aallaavigalugit, suliassat aallartissinnaaleratsigit. Ullumikkumut ulloq siulleq qanoq atorpiuk? Ullaaq qulaaluanut Nuummi palasip peqatigalugit qinoqatigiippugut. Pisortatigoortumik tamanut ersittumik aggersaanikuunngilagut inuppassuit ussatinnginnerussammata. Aamma corona pissutigalugu maleruaqqusanik malinnaaniarnermik. Paneerarsiistaa Munkip biskoppitut ivertinneqartussaagaluarnera aamma corona peqqutigalugu maleruagassanik kalluarneqarpoq. Dronning Margrethemi aamma nunani avannarlerni biskoppit ilaatigut peqataaffigisaanit ivertitsinissaq novembarip 22-ani pisussaagaluarpoq. Tamannali coronap tuniluutsinnaveersaarneqarneranut maleruaqqusat pissutigalugit piffissaligaanngitsumik kinguartinneqarallartoq biskoppeqarfimmiit nalunaarutigaat. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.